Shalom, Horas. Saat mahitan waeng tupat anak ko dohot pabagason pangatus yota taringot tuturpu kepistel di Minggu 24 Oktober 2021 manang evangelium di pertanyanga sektor. Na dibuat siap berita nauli na dibuku na badiai asalam takas boy bahinota gabi hango duatta rap do tak karongata saliling di tanod do peita. Taparari madaging dotot dita jumulu mahita martangyang. Saya didongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani Jehovah dohot parsauran ni Tuhan di purbadia mahamu saluhutna. Amen. Hata ni Tuhan nanaing rimangan jala babagasotta pangatusiyotta taringot tuisina dienet sian Heber 10 ayat 1 songono madirok disi manoktong ma holong niroha didongan udang halang gusok kamu pertamueon ay marhite siani heado ditamuei halak akka surusuruan naso pamotoan na ingot hamuma akan terhurung songon narap terhurung songoniakan atau mau na porsuk aido dohamu di bagasan daging ido saat na martua ma nau bigi nau peok na makanguluhod do mangudahon hata di Jehovah Yesus Kristus. Amen. Tatakasi ma sada-sada na marpardumot tutrupu do isina ni ihot ni tema ngolu na marparsaurat do dongan parjolo ikom manoktong doholong baru pia satikos. Buku na badiai dohot haporsiaon ala Kristen mamudahon tuhajol mau di portibion ia Jehovah debata na disobah ala Kristeni ima na merhadirion haholongong. Terjemah baru Allah adalah kasih. Sada Yohanes sobat uelu. Halak nasomar holong niroha ido nasutumad da debata ai haholong do debata ninda disi pudan ya kaposteli lamangodolhon natung macarikot pangiut ni Kristus patuduhon hadirio dot pambaheran haholongon hadirion ni Jehovah menang Allah debata didok dihata gorik agape ho theos agape estin di halomohon debatado ganup Kristen pataridahon hadirion di debata di hadirion nabi do dia kapabainanna pudani Jesus madok haholonge ma dongami do sodirim agape seiston plesion su fosse auton Matius 22:20 ayat 20 sia dihakam hata masih aholongan agape seis sian hata agapao disahkamido dihakamido saluhu ragam ni holong na tinadda ni halak gurit ima holong parhawa maranggion Philadelphia holong pardonganon Pilia holong na mga lehod diri Storge dot holong namar pakokopon agape diuduti akka apostelido poda di Jesusi apostel Petrus mangodolhon marhapattuno mahamutu sasudi haholongi makkadongan hadiyari madewata pasangak maraja sada Petrus 2:17 akup ni saroha mahamu saluhutna sapakilalan akan namar holong niroha didongan namarasi niroha naserep sada Petrus 2 uelu alai di zulu di saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan niroha ido kurang dosa sada Petrus 4 uelu dungi holong niroha didongan ma di bagasak kadaulatuni dungi holong niroha di nasaduhut nama di bagasan holong niroha di dongan
2 Petrus sada ayat 7. Apostel Johannes mamudahon ayoddo barita na binigemuna siya mudana ikom masih haolonga kita. Sada Johannes tulis 10 sada. Odo patik natadalo siya nibana na makkaholongi debata ima na makkaholongi nang dongan na. Sada Johannes obat 20 sada. Jala odo holong ni rohai naing parangehonota patikna hido patik si parangehonom muna songon naung binege muna siya mulana 2 Johannes sare onom tawodoro naung taripar hita siya kamatia Tuhan uluan ala taholong yak kadongan nasom parholong ni roha miad do dibaga sa kamatean. Sada Johannes tulis 14. Hamua kanaha unang mahatatta do diletta makahologi naing ma marhite-hite pambahenan doho tasitongan. Sada Johannes tulis 10. Apostel Paulus pe tung mangodolon porluna holongi di hanguduom ganup Kristen. Jaladak suku polak kata. Ilo ibana ope si tiru de batamahamu songon akka anak nahina olongan. Efesus 5 sada. Jala parangeo kamu maha holongon i songon Kristusi namak kaholongi hamu. Jala dilehot do dirina homokopita gabe silue jala pelean bahen uap na khusus di debata. Efesus 5:2. Di Kolose 2 ayat 10 1 10 tuk takasdo di pudahon Apostel Paulus songo dia makkaholongi dongan. Tata ope hamu aka nauk pinili ni debata aka nabadia jalan nahina holongan soluko kamuma para sini rohau situtu habasarun pasirepon labok do lebes di roha masih paune-unean jala masih sesa dosa mahamu jumpa berpakurangi nasare dopat doganna songon panesa ni Kristus di hamu songon ima nang hamu alai digiceng ni selu nei ima ha holongon ni rohai ai ido rahu ni nasa hari pason jala dame ni Kristus ima mangarajai di bahasa rohamuna ai tu sido hamu di jauh di bagasa sada daging gabe parroha mauliate mahamu gugum mahata ni Kristus maringana di tengah-tengah muna mardoa sadok hapistarn mahamu masih ajaran jala masih paingotan marhide-hide akka ende pesalmen ende puji-pujian dot ende partodion ende hok kamu mani bata di bagasar rohamuna marroha hamulatium. Ini si pasipun si Paulus macai tebu. Natar lumobi dia doh panurat ni surat Hibir taringo tua holong ni imahatana nama dok manoktong ma holong ni roha di dongan udah putus-putus udah ngai-ngai he Philadelphia meneto Hibir 10 etc. Philadelphia ima holok pardonganon kasih persaudaraan dihakam hata adel pos natuluras wa plutuluhedi di perenai beru nanirokna haha anggi si permudero samarga apara haha anggi aladonga saporseaon aladonga sabangso si solhot hoberjeu nak tetangga ima adel pos ikom manok tong do holong tua kadonganom holong pardongano ni di daletut di bagasan holong agape namar pakokopo manok tong dilapati sian hata meneto natong merlapatan mian maringanan songo jolma na mian di bagasan jabuna mulu sasahalak merjabu mian maibana disi saliling mangolu sonang ibana isi mangoli bana disi songoni maha tok tongon ni holongi tulongan saliling mangolu hita ikos sonang rohatta jaladangolo putus ha holongota
turung atai ya tukpe saya dong najukar turoha di bayi dong atai molo di do Jesus hita akasi hutu di bana ale-alena manang haanggina ala siulahon hatai hita songonima manoktong holong ni rohana tu hita ganup tukpe sipada juking hita tu ibana Oma sitirota molo dirok gawe sitiru de batamamu manak songo parrohaon ni Kristus Yesus ma parromuna asa tatiru holong itu atetong manoktong halak na manoktong holong ni rohana dang murah-murai luka ma berbuderi ati-atina songon goti lo boti manang dang murah-murah malutik songo tolor alai dang hasigan ni mananga haholongon nai tudongan nai merdomu tu sipai ngoton asa manoktong holong ni rohai anggipe ikon olo jada tolap do haholongan enggo solo do sotolap do haholongan hakanggi bawa do makkaholongi ete dan boy martobap sa beribatangan nama si haholongan ikko masih jakona do pangalaho haholongoni songon na martopak dua tangan sampai bakulik topak-topak di tangani halak batak madok tapulo naik do namaramaranggi daktar gotak mimanangaha sadaun haholongon ni namaramaranggi saliling saingana do pinasida misalna sahuta samarga saporseaud sabunder aik boy di gotak mulu aiki di baik pulik begananna sebagian dia ber-A jadi sebagian dari dia ber-B totu tersirang B mai parhahamarang gion boy putus misalnya mulu dang besa ugamo dang besa marga ala mangubah goar jadi urang adong na putus parhahamarang gion ala ni nasongon aik na ni putus neber asa boy berdelet toktong haholongoni apa dua ni nang bertamu dan jadi halang gusono pertamueon molo akasi hutu Yesus iko sairadidu mangulaho pertamueon piloksenias terjemah baruna kesukaan memberikan tumpangan bagus do lapatan di pertamueon sian kesukaan memberikan tumpangan alamulu pertamueon nunga adong haradiu mangaleho mangan minum ingana murum do takadari kot asa tung sonang pakilalaan ni tamui manang halak naroi sape songon na dibagas na sendiri tamui hilalonda molo kesedia memberikan tumpangan hola ningana murum do leono ni perjawi itu halak naroi Kristen ikut songon niro ni ada batakido ima paramak sora belunon persakala sora mahiyang songoni mahalak na solo marungutungut mulo sairo tamuena halai toktong do para deo kudulan do sipanganon nang ingana mangulun manang marborngin istirahat bermalam na perlu tu tamue ini asaboy dang langgus alai asaboy ready mangulah pertamue ini baik kemma saya dong si patupao Ima si pangano sinumo bilu parborginan ingana paridia do nasing. Ikon usaha don ni Kristenido saya dong dijabuna si patupao ni. Jadi ikon mapan bahasa Indonesia mapan rata-rata nga gugu cukup. Ekonomi ni ganup keluarga ni Kristeni. Mulu pogos pe keluarga ni Kristeni saya dirade do dijabuna boras silopaon. Pinahan manang bayi man di kesisihaton sayur si patupaon aek si buato naik tio asarok patupaon na atik behato pu ro tamuena rumah tangga na rajin si tutu do jolma na sairing gas martamue alai dakolani do talam ni roha do talab bohon ni hata nang minar ni buhi
bataridahon sonang niroha muluro tamue. Sian na julu diajari do halak batak tung matcaringkan mengudaho pertamueon. Adi do daksai binoto atit na reza na saktiat do dan itamueani. Daladuk di jalo pertamueoni nama caringkani pasaton nama pasu-pasu. Soni do saya diot na tutu anak tua na julu. Jadi lau patuguhon pangalaho pertamueon ni halak batak do dan didok ni panurat ni surat Hebiron. Nama dok ai marhiti siadi siap pertamueon ni maksudna heado ditamui halak akka suru-suruan sopa motoan. Manamue suru-suruan debatado sonna manamue debatado. Leonon di debatado pasu-pasu tu akka manamue suru-suruan ni debatado. Suru-suruan di debatana tatad dan wangoni maka pangula manak perhobas di harajau badua gijang nak pinajongjong ni debata marhiti Kristus di Portibion. Partamueon na disosoh surat Tuhalak Hebiron ima songon partamueon na bidan ni si Abraham dikiro jahuba dua suru-suruan na manopos si Abraham si Sarah tu bagasna marrumang jolma nasotinad dan si Abraham macai renggan ditamui jahahi tadi saya musa saplelu ecer saplima saya narikot separrohono ni pertamueono ni ma natuk sojadi halak Kristen pangihut ni Kristus mabain pertamueo tu siburis manak tuan ante na ya tuk pero siburis manang ante na isongur reza na sangap manang halak nabungak ikut jamot jalan manak do Kristeni maparrohoni asau naksiga Kristenoni alana nunggalam gudang nuengon na pitur ringkas-ringkas manamui si budis manang ante na ala dia itong ibana tamui nai buy mangaleo pakat arta popar manak kasangapon hati-hati anak terjer ko to lah utamui na baru bercep penjara habe pembunuh na tuali do rotamuku di matu kamar Aisyah nina kan gak kenal saya takut ada jadi tangbu soni mulak kosonarin na ternyata na mulak siap penjara ada pembunuh ulung baik kok mau unang tempat pemartamu ini semuanya mang sotak kasak identitas nain na betuluhon marningot akan terhuruk songon narap terhurung Rikodo marningot akan terhurung na di penjarahon alai terlungubi mana terhurung alama kokok paporsiaon na do hasatiaon na mangihut Yesus Kristus akan terhurung ala na narkoba manang menjual narkoba ala mangulau kajahatan boy do ingoton jala tinangyakon asa merhamu bau niroha sudine jala gabi mudak tu dalam naringgan manang asa gabi pangihut Yesus Kristus alayang gua kana terhurung ala ni Kristusi dakko latangnya konota do topotot ta sabui-buina leonota narikot di perdagingon na do di partodion na ikon hatan ni huria taringot tuak kadongata na terhurungi dalam masyatura bohalau mengurupi nasida denggad doi molo di hatau di tik-tik kuria akan nanaing binain do akan naung binain do nanaing bahenon ni dongan tuak kana terhurungi pola do diodolhon suratnya Tuhalak Heberi nasongon narap terhurung hita rap do nasida naniai nasida songoni tong nataai jadi sisa ada diri sisa ada pakilalado sisa ada pakirimu kita do nasida da terhurung alani Kristusi akka pabaenan do pangalahon nasongonoma nama bae dalam tuguh porsiaon ni uria jala labui rarat harajaon ni dewata di hatoropa do di hurungani sendiri di organisir uria ma akka pakubasion tu akka dongan na terhurung alani Kristusi unang ang madili akka dong imulai unang matsohot iko manoktong do holong meroy akka dongan na terhurung nawabaton marningot akka na tumaw na porsuk songon narap porsuk do na sida dakola kurungan nama ban porsuk ngul di halak Kristen do ala na suaro pasarian naso targulmito mangulau-ulau paroke beng manang ala di paduru sian hatoropan
So ada bocir ganda soholan ala na dituduh kafir. Do ragam do penas narose pertibion nama baik porsuk ngoluni deba sien halak kristeni. So nama satu bangsota inoron ni pangotak ni pandemiko sapulsion. Bui madua bangsota siak kaporsoni ala takas do olo masih tukul-tukulan akan aporsuk ngolunai asaunang laos mago alaya sa madua siak kaporsoni. Huria na perjolipe bui manal puo masa haporsukon hinorron ni pangaliliun dan ya nasida ala naulu do nasida sian nasaroha do gogo masih rupat tu mau na porsuki huhut pature-tureho pernguluan nasida di padao nasida sian diri nasida pangalaho egois di bolokko roha do pabainan nasai holam manariho diri sendiri si tirun ni halak Kristen di zaman nawondo pangalaho ni hulia na perjuri dalanunga leboy takas dari da pangalaho di zaman on na masih rupa Kristen ni alanunga tung matsai maju kajol maunon dakolan na disadalua beboy masih rupa manaduho kaporsukoni alainunga woy do akka dongan na di dua na deo na di Amerika mengurupi na di Indonesia do sabalikna na di kota mengurupi halak na porsuk na di huta-huta ainunga boy hatop tongosop pengurupioni berhidak ke transfer manangaka panongosan na boy manaruho barang natinongos satu huta-huta matsai hatop songon JME kujiban kilat dot nasingai si terus cono ni halak Kristen ma labtu dengganna semangat ni halak batak na madok masih amin-amina songon dapat ni gaul masih tukul-tukul songon suat di rubean asa parbuena si nem-nem uruk-uruk si nem-nem ni tau tuba na met-met dang marungut-ungut na magurang sudi marlas ni roha ima mulu sa porsuhon sa perniayan dan sa penanggungan lang mengatasi tada ni nasehat pamatang dot partodion na do mulu halak Kristeni marsiedu masih urupan asa unang adong be nama naon na porsuk di Burtibion bali mahon adong opat diodoh panurat ni surat wala Hebrew na kot ulahono ni halak Kristen tarlumobi di zaman now awoto zaman nama cai maju do zaman on alai na woi mangago holong manai jolmat lam egois pahuruk kodonganna jalalam marsi pasobuan jadi asa unak songoni zaman on na opat ci ulahono mana woi mabay matsai renggam se hazul maun na opati ma parjulu manoktong holong ni roha tudongan paduahon radut di udau pertamion patuduhon marningot na terhurung paopatto mengurupi jolma na porsuk asa gabisonang mulu ganup Kristen maparrao dalam mangudahon na opaton pasti do hurian tu hatta tergor hurian na mangodu jalan na manidangi huhut dohot patureho portibi na mangilason asa gabi portibi na terpasu-pasu amin martangyak kita ali Tuhan Jehovah debata amanami di watan Kristus Yesus Tuhan amin labala azari mahami Tuhan asatakas kami masih haholongan jalanang masohot haholongon ni rohanami to kadongan nami bui manoktong songo kami na manoktong di haholongi ho asih marohab Tuhan dutung adong na terhurung ala ni pakoko dia porsiaut tuho urupi mana sida jumuru jala huriabi juju sauru na lao mangurupi kena terhurung ala negorme asa gabi sitidangi na sida di hurungan ini la berarat harazamu nang di hurungan ilam gudang jolo mana manada ho ale Tuhan ala ni panidang yon na sida pasti marohab pada umasya bangsonami apor sukuni naksian akar wasmu pe pada umakah porsuan ala ni sahid ala ni apugusud do nasingai asa bui daw salunay tungajari mamang sonami nak kami akar wasmu masih tukul masih urupan masih aminamia Tuhan asa daw akka porsuan ni siyang mulu ni akar wasmu saluna tong asih marohab Tuhan tergugui mahami mangutulong ni roham pasikok matang yang nami unului mahayu mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.